Wel, helo, croeso I chi i'r sesiwn hon, lle bydda I, Llŷr Lewis, yn sgwrsio hefo Dyfan Lewis. A mi ddylwn ni bwysleisio fan'na bod ni ddim yn perthyn i'n gilydd, cyn felly da ni'n gwybod nad o'n Dyfan. Am ei gyfrol newydd o Amser Mynd fydd yn cael ei chyhoeddi yn fuan iawn. I rhain o chi sydd ddim yn gwybod, mae Dyfan yn wreiddiol o ardal Craig Cefn Parc, ac mae o eisoes wedi cyhoeddi dwy gyfrol, neu falle dylen ni ddweud dau bamffled o gerddi, gola a chasgliad, lle sy'n ni dweud casgliad bach o gerddi mawr, o'r enw mawr am yr ardal honno. A mae o hefyd wedi ennill ar yr ysgrif a'r stori fer yr un flwyddyn, coelwch chi beidio, nôl yn Steddfod Genedlaethol Caerdydd yn 2018, sydd yn teimlo fel rhyw oes arall yn ôl erbyn hyn. Mae waith o wedi cael ei gyhoeddi yn barddas ac o'r Pedwar Gwynt ymysg llefydd eraill, ac mi oedd o yn un o'r 4 fuodd yn ymgymryd â her can cerdd nôl yn 2019 hefyd. Ond da ni yma rwan I drafod Amser Mynd, cyfrol neu gasgliad o ysgrifau yn sefydlig ar gyfnod pan oedd Dyfan yn teithio yn Ne Ddwyrain Asia. A mae rhaid mi ddweud mod I wedi cael y fraint o gael cipolwg ar wahanol ddrafftiau o'r gyfrol yma dros y misoedd diwetha, a dwi wedi cael fy ngwefreiddio gan y gyfrol yma. Dwi ddim yn mynd I ddweud dim mwy, achos mae bron yn barod I fynd allan I gael ei darllen ganddoch chi gynulleidfa, felly gewch chi farnu droswch eich hun, ond mi ddeud wrthych chi rwan, mae wirioneddol werth I darllen, felly da chi pan ddaw hon allan, mynwch gopi. Mae yna un peth bach arall a dwi wedi ddysgu yn ddiweddar iawn am Dyfan, sef I fod o'n gwrthod ymlaen a bita Jaffa Cakes, ac efallai gael gyfle I ofyn hynna mwy am hynna iddo fo erbyn diwedd y sgwrs. Ond yn gyntaf, lle Dyfan, o'n I adael y Jaffa Cakes i'r naill ochr. A jyst gofyn I chdi, allu di ddeud rhywun wrthyn ni am y daith ddaru ysgogi y gyfrol yma yn y lle cyntaf. Pryd est ti ar y daith? I le est ti? A pam? Reit, waw, oce. I Ddwyrain Asia, eithon ni fi yng nghariad I Efa, nôl yn mis Medi 2017. O'n I wedi bod yn gwneud cyfnod o ymarfer dysgu cyn ni, a doedd dysgu ddim go iawn yn fy siwtio I, felly o'n I sort of angen rhywbeth ar ddiwedd hwnna I gadw fi fynd trwy'r dyddiau yn dysgu plant. Felly dyma dechrau cynllunio a meddwl beth am fynd I deithio, fynd ar daith I rywle a penderfynu mynd I Ddwyrain Asia, achos bod ffrindiau fi wedi bod a wedi cael amser gwerth chweil mas yn fyna. Felly, ie, lle athon ni gyd I Wlad Thai, I Laos, Vietnam, Cambodia a gorffen yn Singapore hefyd. Felly, oedd hwn yn gyfnod mewn ffordd o newid yn dy fywyd I ryw fath o gefndeiddwr, ella rhwng dau gyfnod. Ac yn aml, y math o beth mae rhywun yn ei deimlo, ond hefyd yn ryw fath o falle ofni rhywfaint efo math yma beth ydy, y teimlad bod rhywun yn mynd I ffwrdd I ganfod ei hun neu math yna beth. Oeddech chdi'n teimlo bod chdi teimlo'r ysfa na I gael dianc mwyn mynd I just gweithio dy hun allan, oedd hwnna'n rhywbeth yn rhan o'r ysfa? Mae'r cliché yna, mae'n wir. Pawb sy'n mynd I deithio, na gyfer. O'n i'n bytrysgar iawn ynglyn â wneud yn siŵr bod y llyfr yma ddim yn dod ar draws fel gormod o hynna. Gormod o boi bach yn mynd ar ei holidays a meddwl be mae'n mynd I wneud ei fywyd ac yn y blaen. Na, o'n i yn... Oedd hwnna'n rhan o'r rheswm pam o'n i'n mynd. Ond ar ôl mynd, nes I sylweddoli bron y bod pa mor egotistical yw hynna. A pa mor
Wel, mae pawb yn gwybod bod yn beth stereotypical am hynny, bod yn ystod i bobl fynd i deithio mwyn canfod ei hun, ond bod bod yna yn newid fy nghanfyddiad i o deithio, bod y profiad o deithio yn newid beth oedd yn syniadau ynglyn â'r peth cyn mynd. Hynny yw, mae gan bawb ei syniadau ynglyn â teithio, ond oedd mynd a profi a mynd trwyddo'r holl brofiadau teithio yma yn troi fy hanfyddiadau ar ei pen o bosib. So mewn ffordd, oedd mynd a chyflawni'r ystrydeb, os lyci di, yn ffordd o chwalu'r ystrydeb yna, hynny di, o'ch chi'n sylweddoli, wel, dydy ddim mor syml a hynna i radda? Ie, efallai. Hynny yw, dwi'n meddwl bod yna rhyw elfen o sort of siomi mewn ffordd. Bod fi ddim wedi canfod fy hun, neu bod y broses yma ddim mor streamlined, neu bod e falle'n rhy streamlined. Bod y broses o ganfod fy hun yn rhyw fath o ffactri ar gyfer pobl o gorllewin y byd, Ewrop ac America, Australia, i fynd i wledydd exotic a wedyn bod ymhlith rhyw ddiwylliant wahanol ac felly dychwelyd yn ôl yn fwy doeth neu'n gwybod mwy amdano hynna neu beth bynnag. Cyn i fi fynd, o'n i'n bendant yn dyrheu am hynna, ond o fod yna, nes i cael yn siomi braidd gyda fel oedd pobl yn mynd o gwmpas canfod ei hun o bosib. Mae hwnna yn amlygu hyn yn y gyfrol, lle ddwn ni'n ôl at yna nes ymlaen, ond bod ni yn trafod ystradebau fan hyn, neu y math o beth mae rhywun yn disgwyl efo sgwennu teithio neu sgwennu taith, beth rydyn siarad efo. Be ni'n ffindio yn ei hanfod, mae'r gyfrol yma yn enghraifft arbennig o dda o sgwennu teithio. Hynny di, wyt ti'n gwneud be mae sgwennu teithio i fod i wneud, sef wyt ti'n gafel yn llaw dy ddarllenydd a ti'n mewn ffordd mynd â nhw efo chdi ar y daith yma yn disgrifio llefydd, a maen nhw'n llefydd y dwi erioed wedi bod ynddyn nhw, ac eto mi oedden nhw i gyd yn dod yn fyw iawn i mi wrth ddarllen dy waith di. A be ni'n trio wneud oedd, ni'n trio gochel rhag mynd i chwilio am lyniau o'r llefydd yma neu am ddisgrifiadau ohonyn nhw mewn llefydd eraill a gadael i chdi i portreadu nhw i fi, ac o'n i'n canfod bod hynny'n ddigon mewn ffordd lle, ti'n dod yn nhw fyw i'r 5 synwyr, a dyn ni yna efo chdi. Felly, be oedd y ddill di, dy ffordd di o weithio yn hynny o beth? Hynny di, ai wedi gweithio o'r cof yn llwyr wyt ti, o luniau, neu oedd ti'n cofnodi rhywfaint o'r profiadau yma wrth fynd o gen ti rhywbeth o ddyddiadur taith yn ystod y cyfnod yna i hyn? Oedd yna ddyddiadur, o'n i'n cadw dyddiadur taith, a dyna yw craidd yr holl lyfr mewn ffordd. Profiadau nes i nodi lawr am yfyrdodau, nes i nodi lawr tra o'n i mas yna. Dwi'n meddwl bod popeth sydd yn y dyddiadur yna'n reit grau o edrych yn ôl, ond mae yr ysbryd sydd yn cael ei hamlygu yn Amser Mynd, dwi'n meddwl ti'n gallu ffindio fe yn y dyddiadur yna'n bendant. Felly, dyna oedd y man cychwyn. Nes i gymryd lot o luniau ar yng nghamera ffilm ni hefyd tra bod ni mas yna. Mae'n rhyfedd mewn ffordd, achos y mwy amser sy'n rhwng ti'n mynd i ymweld â llefydd, y mwy am dy gof di'n dibynnu ar yr scaffold yma mwyn cadw llif dy atgofion di at ei gilydd am hynny. Felly o'n i'n troi at y lluniau camera ffilm yma, sydd yn eitha rhamantaidd dy beth oherwydd bod ganddyn nhw'r lliw sepia rhyfedd yma iddyn nhw. Dyn nhw ddim fel lluniau camera digidol. So mewn ffordd, mae yna gyfuniad gen ti fanna o argraffiadau yn y funud fel petai, reit ar y pryd, ond mae bron fatha bod y cof a'r lluniau yna fel rhyw fath o sipia'n dod i fewn i liwio'r
atgofion yna hefyd. Mae hwnna'n gallu bod yn rhyw fath o ddeoliaeth neu rhyw gymysgedd bach reit ddiddorol dydy. Ond be ni'n ffeindio hefyd oedd, dwi'n meddwl mae gen ti ddarn teg at ddiwedd y gyfrol, falle yn yr ysgrif ola 1, dweud y gwir yn Singapore, lle ti'n dweud, wel, erbyn hynny o'n i wedi laru ar y cofnodi, a felly o'n i wedi gadael rhyw fath o gap. A felly mae'r cof a'r ffordd ti'n cofio'r daith yn llawer llai sefydlog wedyn yn y ddim mewn ffordd, a ti'n dibynnu lot mwy ar rhyw fath o hanner atgofion. Ond hefyd, oeddech chi'n teimlo, o'n i'n gallu uniaethu fo'r profiad yna, pan ti'n teithio, ti'n meddwl, mae rhaid i fi gofnodi'r pethau yma, achos dwi ddim eisiau iddyn nhw fynd yn angof. Ac eto, weithiau yma, eistedd lawr a gwneud hynna traw ti wrthi'n teithio yn gallu bod yn fwrn ac yn fyrdwn, ac yn tynnu oedd ar dy fwynhad di ar y pryd ar y daith, ac yn tynnu oedd ar dy sylwgarwch di, achos ti'n eistedd fanna'n sgwennu allan ar ryw dren neu ar fys yn hytrach nag yn edrych allan o dy gwmpas ac yn cymryd o'i gyd i fewn. O'ch ti'n teimlo hynna? Ta oedd hwnna ddim yn... Dwi'n meddwl, erbyn y diwedd, o'n i wedi bod yn hongian y gwmpas y lle am ryw fis rhy hir. Mae'r ffaith bod fi heb nodi unrhyw beth am y mis ola yna, siwr o fod yn dangos hynna. O'n i wedi cael digon cyn Efa. Dwi'n meddwl oedd Efa'n dal i fod yn mwynhau, ond o'n i bach yn fwy blin ac eisiau dod nôl i Gymru. Mae'r cyfnod olaf yna, mis olaf yna, dwi wedi ffurfio fy nghof i o'r cyfnod olaf yna drwy sgwennu'r llyfr, felly mae'n anoddach i fi feddwl, mae gennau'r stori o fi mynd yn sal, a wedyn ar y traff, a wedyn, o fyna, oedd hi bach o... Beth yn mynd lawr all dy fanna. So... Ond ti sôn am bod yn flin hefyd, ella ddod ni nôl at hwnna hefyd nes ymlaen, achos mae yna lot o resymau, ella pam bys chdi'n flin yn amlygu hynna'n wrth i'r llyfr yn dod i flaen, ond ella sy'n ni'n gofyn i chdi wan, cyn bod ni'n mynd i'n pellach, dwi wedi sôn bod chdi'n dod ar pethau ma'n fyw i ni, a un o'r pethau ti'n neud yn arbennig o dda di, mae yna lot o, wrth gwrs, wrth reswm, lot o fwyd a lot o ddiod yn cael i blasu ar y ffordd. A ti'n arbennig o dda am ddisgrifio'r rhain i'r graddau nes bod fi glafoerio o'r darllen ar adegau. So, ella cyn i ni fynd i'n pellach, sa'ch chi'n darllen dan bach i ni o'r gyfrol, jyst i roi yn llythrenol, rhoi blas i ni ohoni. Wel, mae hwn mae'r un yma'n ymddangos tua chanol y gyfrol, a mae jyst yn rhyw fath o bwt bach, achos o'n i'n meddwl bod angen sôn am goffi Vietnam rhywsut, a falle bod e'n torri ar draws rhai o'r ysgrifau fwy chunky, felly dyma coffi Vietnam. Efallai mae'r fefod sy'n ei wneud yn arbennig. Gwylio diferion di yn gollwng o'r teclyn hidlo ar ei ffordd tuag at yr ia a'r llaeth trwchus oddi tanynt. Ac ar ôl i'r diferyn olaf arllwys, cymysgu'r holl beth yn frown caramel. Llaeth, melys a choffi yn asio i'w gilydd. Sticky. Yn y gres a'r awyr glyborog, mae angen rhywbeth i'ch oeri, ac mae gan goffi Vietnam gwt gwahanol iddo. Mae yna rhyw dro yng ngymffon y ffa coffi robusta ac yn ymenyn y maent yn cael ei rhostio ynddo. Heb rythyr, rhaid cymryd trechd bob nawr ac yn y man, a mwynhau melyster y profiad. Lawr y lôn goch, yn hapus a jacos. Hyfryd, diolch yn fawr. A dyna beth dwi yn hoff iawn ohono fo fan hyn yn y gyfrol ydy, mae gennych chi ddarna lled estynedig, lled grwydrol, sydd yn falle'n fwy hamddenol neu fyfyrgar hyd yn oed, ac sydd yn mynd i'r afel efo cryn dipyn o syniadau go ddyrus, ac eto mae gen ti ddarna bach fel yna, sydd falle ddim yn trio deud unrhyw beth mawr, maen nhw jyst yn cyfnodi rhyw fomenta yn yda bach hyfryd. A mae hwnna'n gymaint rhan o'r profiad o deithio ac unrhyw beth ydy, pan ti jyst yn eistedd yn cael profi rhyw flas neu rhyw olygfa neu rhyw sŵn penodol mewn cyd-destun penodol am y tro cyntaf felly.
O, di bendant, a hefyd, o'n i ddim eisiau fod yn rhyw fath o rant blin a crac drwy gydol yr holl beth. O'n i Ie, eisiau na. rhoi bach o saib i pwy bynnag sy'n darllen i allu mwynhau, achos mae fe'n brofiad braf bod mewn gwlad gwahanol, er bod fi'n cwyno am y peth. Rhywfaint yn y llyfr sydd yn beth rhyfeddol i wneud, cwyno am allu teithio tramor. Ond mae yn brofiad braf. Mae Coffi Vietnam, oedd y brofiad yfed hwnna yn brofiad gyfan gwbl newydd i mi. A oedd fel ti'n gallu dweud o fel o'n i'n sgwennu'r darn yna, o'n i'n nes i fwynhau. Felly, dyna beth oedd y bwriad gyda'r darnau fel yma, dwi'n meddwl. Dyna beth sy'n braf yn ffordd ydy ti ddim yn rhyw fath o wthio neu orfodi rhywbeth ar y darllenydd o hyd, wyt ti'n just yn gadael i ni ymlacio a mwynhau efo chdi. Mae'n rhaid i ddweud, dwi eisiau cael teithio yna rwan, just er mwyn cael blaster coffi yna, rhai o'r dan teithio'n eraill wyt ti'n i trafod. Ond da ni wedi codi'r peth ambell dro fanna, heb fynd ar ei ôl o, so allai bod yn well i ni wneud. Hynny ydy, mae'r gyfrol yma hefyd yn deud rhywbeth mwy sylfaenol, mwy hanfodol, mwy sylgar am just y weithred o fynd i deithio hefyd, a sut ydyn ni falle fel pobl o'r gorllewin yn mynd i deithio, a pam ydyn ni'n mynd i deithio, beth ydyn ni'n neud ohono fo, sut ydyn ni'n defnyddio'r profiad yna. Ac wrth gwrs, yn y byd ohoni ar hyn o bryd, lle mae lot fawr o bobl wedi cael eu rhwystro rhag mynd i deithio, dwi'n meddwl oedd yn brawd a i ddiweddu, mi oedden nhw yn Malaysia, dwi'n meddwl pan ddoth yr alwad mewn ffordd ar ei bawb ddod yn ôl adra, felly dyna oedden nhw wrth i ni wneud ar y pryd, oedden nhw i ffwrdd yn teithio ac yn gorfod dod yn ôl adra, felly mae yna rhwystyr wedi bod, ond mae'r gyfrol yma yn dydy, dwi'n gwybod bod ni wedi sôn am ystrydeb taith y cymeriad efallai, ond mae yna daith yma, mae yna daith o fyfyrio ac o sylweddoli, nid gymaint o sylweddoli, ond gnoi cil ar rhywbeth am be da ni'n neud, be da ni'n chwilio amdano fo wrth deithio, ond oes, a rhai o'r problemau sydd falle'n codi. Ti'n sôn rhywbeth am hynna? Fe i ddechrau, dwi'n meddwl, dim ymwriad i rhoi rhyw fath o ateb i agweddau yma sy'n amlygu hi'n wrth i ti deithio, i ti'n dod ar draws dy gyd deithwyr di a sut maen nhw'n trin y bobl leol neu sut maen nhw'n trin yr ardal maen nhw'n aros yn ddi neu beth bynnag. Dwi ddim yn siŵr, dwi ddim yn siŵr os oes gen i ateb ar gyfer fel i stopio hynna, ond o'n i'n meddwl bod yna broblem neu oedd yna agweddodd angen edrych arno a ystyried gan fy mod i yn rhan o'r un broblem, yn rhan o'r un perthynas rhyfedd yna rhwng y gorllewin a'r trigolion lleol, yr iaith Saesneg, cyfoeth Ewrop, America ac Australia, a sut mae'r holl bethau yna'n ymwneud â'i gilydd yn y profiad o deithio yn y lle yma yn bendant. Dwi'n yn siŵr os mae hynna'n wir am ardaloedd eraill o'r byd. Does gen i ddim brofiad o fod yn Ne America, er enghraifft. Ond, Na, ond dyna beth sy'n wych fan hyn mewn ffordd ydy, ti'n mynd trio deud rhywbeth am bob man ac am bob dim, wyt ti'n canolbwyntio ar dy brofiadau di dy hun, a da ni'n cael lot o fanylion a profiadau, ti'n crisialu profiadau eitha manwl, eitha cysact yma, ac eto o'r hynna, mae yna rhyw, nad wyt ti'n mynd ar ei ôl o'r model yn ddim un o'r ysgrifau'n unigol, mae yna rhyw ymdeimlad yn rhyw fath o adeiladu drwy'r gyfrol mewn ffordd, y syniad yma, reit, mae yna ddioliaeth ynddo chdi. Mi wyt ti yn sicr yn orllewinwr, ti'n wyn, be di'r gair ti'n ddefnyddio yn y gyfrol ydy? Falang, dwi'n dweud hynna'n gywir? Ie, falang, ie. Hynny di, dyna be wyt ti yng ngolwg
y bobl sy'n byw yn y gwledydd yma ydy ymwelydd o'r gorllewin os lici di, a bod hwnna'n dan eitha problematig hefyd. Ac eto, be sgyn ti yn rhyw fath o wthio yn erbyn hwnna drwy'r amser, ydy'r ymdeimlad hefyd o fod yn Gymro, Cymraeg. Ac felly, ella'n teimlo rhyw fath o ymwybyddiaeth o wybod pa mor ddinistriol mae cyfalafiaeth yn gallu bod i ddiwylliannau lleafrifol hefyd. Mae gen ti'r ymwybyddiaeth yna yn mynd efo chdi. Ti'n sôn am... Na. Cael dim ond. Mae'n ddiddorol nag yw e, achos mae'n bendant bod y ffaith bod mod i'n Gymro Cymraeg yn goleio ychydig ar hynna. Ond dwi'n meddwl mae'r peth brawychus ynglyn â, y peth mwyaf brawychus ynglyn â teithio i mi oedd y sylweddoliad fy mod i'n wyn cyn unrhyw beth arall yng ngolwg y bobl yma. A mae hwnna ar wahân i'n statws i fel Cymro Cymraeg. Dyw hwnna ddim yn darian i rhag cael fy nghynnwys yn yr agweddau dinistriol yma sydd gan y bobl sy'n ymweld. Mae iaith yn dod i fewn i fanna mewn ffordd hefyd, achos beth ti'n weld yn lot o'r ysgrifau yma ydy, wyt ti wrth... Mae yna rhyw fath o rwystredigaeth pan ti'n trio cyfathrebu efo pobl leol ac yn methu oherwydd bod na ddim digon o iaith yn gyffredin rhyngo chi. A mae yn ymddangos bod chdi eisiau deuthyn nhw gwranda, dwi ddim rhy fath ar bobl eraill yma. Ac eto ar yr un pryd, mae yna rhyw amheuaeth yndda chdi fel adroddwr. Ti'n meddwl, ydw i? Ella mod i. Ella nad ydw i'n wahanol wedi'r cyfan i'r holl phalangs eraill yma felly. Hynny yw, mae'n anodd dweud, nid fi yw'r person fydd yn gallu beirniadu hynna, te. Hoffwn i feddwl fy mod i, a hoffwn i feddwl fy mod i'n trio bod yn gydwybodol wrth deithio, ond fel ydw i'n dweud, dwi'n dilyn mewn llwybr troed pobl gwyn eraill sydd wedi bod yn yr un ardaloedd yn dilyn y guides yma. Dwi jyst yn un o'r bobl yma sydd ar y circuit, a maen nhw'n gweld fi'n mynd y dod. Dyna ni'n te. Ond dyna beth sy'n ddifyr wedyn, dyna beth sy'n rhoi'r safbwynt unigryw i ni yn y gyfrol mewn ffordd. Mae gen ti, dwi'n meddwl am ysgrif fel Eliffantod, lle mae gen ti jyst rhyw fath, mae hwnna yn gweithio ar un lefel lle ti'n ymwybodol fel gorllewinwr o'r problemau. Da chi wedi cael cyngor chdi ag Efa i beidio mynd i unrhyw le sy'n cynnig i chi gael reid ar gefn Eliffantod. Eto ar yr un pryd wyt ti'n sôn o fanna, ti'n ymwybodol, wel, dyna'r math o ddiwydiant sydd yn rhoi pres i lot fawr o bobl sy'n rhoi bywoliaeth iddyn nhw. Felly mae yna rhyw dyndra yn fanna o hyd. A mae'n gweithio ar lefel arall hefyd, fel dwi'n meddwl am rhywbeth fel ysgrif y môr sydd yn digwydd yn eitha cynnar yn y gyfrol, lle ti'n sôn am y gwahanol fatha o Gymru sydd yna, ac yn cario y môr efo chdi mewn ffordd i'r gwahanol foroedd o ti'n ei weld, ti'n cario'r môr o Gymru efo chdi. So mae'n gweithio yn y ddwy ffordd, mae gen ti drem y gorllewinwr yn edrych ar y diwylliannau eraill yma, o wedyn hefyd wrth edrych ar y diwylliannau eraill, wyt ti'n cael dy daflu nôl, neu cael dy dynnu nôl i esbio eto ar Gymru ac ar dy Gymreictod i dy hun. Fys i'n gywir yn dweud hynna? Wel, mae'n bendant. Mae'r profiad o fod yn teithio yn dy ddadleoli di o dy ddolenni diwylliannol, y pethau ti'n dal arnynt er mwyn wneud sens o dy hunaniaeth di neu beth bynnag y byd sydd o gwmpas. Achos i ti mewn gwlad dramor, i ti mewn diwylliant estron, sy'n
sa'n gwybod os mae'n dy fforsio di, mae'n dy gymell di edrych yn ôl ar dy ddiwylliant dy hun, a newylliant ti yw Cymru, Cymru Cymraeg, a Cymru, wel, Cymru yn yr holl agoniant, felly. Eisiau fi ddarllen y dan, mae dan sydd yn esbonio hynna'n well, bosib. Ie, gwan ta, ti'n ei glwad. Lwang Prabang, ydw'n dweud hwnna'n iawn? Ie, Lwang Prabang, dan o ysgrif am Lwang Prabang, o'n i ryw fis i mewn i'r daith pan nathon ni gyrraedd Lwang Prabang, a o'n i'n meddwl am, o'n i'n dechrau meddwl falle amdano'r profiad o deithio, beth oedd hwnna'n meddwl. Felly na i ddechrau darllen. Dwi'n cofio ystyried natur y daith, gan ein bod union fis i mewn i'r profiad wrth deithio'r Mekong, dreian o'r ffordd drwy'r holl beth. Gwyliau hir oedd yr unig fodd i mi allu ei sbonio i mi fy hun. Dyna'r modd symlaf i mi ei diffinio o hyd. Nid yw'n amlwg i mi hyd heddiw, pryd yn union y mae rhywun yn mynd o fod ar wyliau i deithio fel gweithred. Mae'n beth rhyfedd, datgan yn sydyn. Dwi'n teithio, a'r holl gynodiadau sydd ynghlwm wrth hynny. Yr hierarchiaeth rhwng o ti a'r twrist cyffredin, yr hyn sy'n dy osod o fewn carfan benodol o ymwelwyr. Doeddwn i ddim yn teimlo damaid callach am y peth ar yr afon. Eto, mae teithio, neu o leiaf bod mewn amgylchedd gwahanol i'r arfer, yn arwain at syniadau a sylweddoliadau eraill. Rwyt ti wedi dy ddatod o'r we o ystyriaethau sy'n clymu dy hunaniaethau personol at ei gilydd, y dolenni sy'n dy ddal ynghyd, ac rwyt ti'n ei gweld o'r newydd drwy brofi bod yn rhywle arall ymhlith pobl eraill. Roedd teithio'r afon yn helpu i brosesu hyn, yn rhan o wyrth y gwastadedd rhwng y gwledydd a'r bylchau yn fy nghof, yn rhan o'r symud. Daeth Lwang Prabang o'n unlle. Roedd sybrydion ein bod ni ar fi'n cyrraedd am ychydig eiliadau cyn i fi ymrithio o'n blaenau ac yn ddisymwth, dyna hi, wedi hymgyrffori. Wrth gwrs, ro'n i'n gartrefol yn syth. Dinas drefedigaethol ar gyfer twristiaid oedd hi wedi'r cyfan. Roedd yr adeiladau'n lanach, a'r strydoedd yn lanach, yn gyffredinol hefyd. Treiddiodd dylanwad yr ymerodraeth Ffrengig o'r prif yno. O'i roi'n drysgwl, roedd y llinellau'n fwy clir. Y benserniaeth yn fwy cyfarwydd, yn llai dryslyd, ac yn llai o lanast i'r llygad na threfi gwlad tai. Roedd y lle yn dypycach i dref na dinas, gyda'r Mekong yn llifo drwyddi'n hollol ddi-drygaredd. Ar y noson gyntaf, ymlwybron ni draw i'r farchnad fwyd lle roedd y phalangs oll yn bwyta. Dyna beth oedd moethusrwydd llawn danteithion megis bara a thatws. Dim ond noodles a reis yr oeddwn ni wedi ei bita ers mis, ac roedd cael ychydig o'r stwff cyfarwydd hwn yn fendith. Dyna ni. Mae'r dan ar y diwedd, dwi'n meddwl, yn crisialu rhywbeth am lais yr adroddwr fama mewn ffordd, sef yr gonestrwydd yna. Hynny ydi, ti'n fwy na bodlon cyfadda ac archwilio yr union le diwylliannol naw ti ynddo fo, sef rhwng bod yn ofnadwy o anghysurus ac yn ofnadwy o gysurus. Hynny ydi, ti'n fodlon cyfadda fan'na, o'n i jyst mor falch o gael blasu tatws, o gael blasu'r cyfarwydd. So ti'n fodlon derbyn mewn ffordd. Bod fi'n sbio hwn efo llgada Cymro Cymraeg sydd chydig yn wahanol ac sydd yn gallu gweld lle mae yna anghyfiawndera o bosib, lle na fysa rhywun o ddiwylliant mwyaf frifol yn weld o. Eto dro arall, ti'n fodlon cyfadda mewn ffordd fo chdi'n gymaint gorllwynwr ar un yn nhw ac yn wedi hen arfer efo dy fywyd cysurus mewn ffordd. Ond dyna beth sy'n wych am yr adroddwr fan hyn, ti'n cael dy ddal yn y canol mewn ffordd rhwng y trefedigaethwr a'r trefedigaethedig. Mae'r
daith yn rhyw fath o ddatgelu'r gyffordd lle mae gen ti wahanol heinau neu hierarchaetho o rym a braint yn chwarae'n erbyn i gilydd mewn ffordd oes. A ti'n gweld hynny mewn pethau fel iaith, fel pres, dwi'n meddwl am yr ysgrif Money Talks, dwi'n meddwl ti eisiau siarad rhywun am honna, a dwi wedi gweld y gair sgemeth yn dod i fyny sawl gwaith gen ti. Dwi'n meddwl bod hwnna'n ofnadwy o ddifyr, achos mae o'n swnio'n air tafodieithol iawn, mae o'n anghyfarwydd i fi. Yeah. Ac eto pan mae'n dod i fyny, mae'n anharo fi fatha bod hwnna'n dod yn agos iawn at just yr undertone yma o ymwybyddiaeth o rym cyfalafiaeth sydd drwy'r gyfrol hefyd, yr Money Talks na felly. Ie, wel, yn bendant, hynny yw, mae'r perthnasau grym yna yn datgelu bob math o bethau, dwi'n meddwl, o ran fel mae trigolyn lleol yn trin arian, mae fe'n beth estron i fi fel ni'n mynd i ddweud Prydeiniwr, gosh. Fel rhywun sydd yn byw ar yr ynys yma, mae yna sgemeth, mae pobl yn twyllo wrth rhoi newid, mae pobl yn dyhaslod i werthu rhyw tat neu beth bynnag. Ond dyna di'r union beth, dyna di'r amheuaeth Prydeinig sydd yna chdi mewn ffordd. Bo' chdi, dyna dio, ydy bo' chdi'n trio meddwl amdano chdi dy hun fel Cymro Cymraeg sydd yn gallu cydymdeimlo fo'r bobl yma. Eto, mae yna rhyw feddylfryd Prydeinig wedi wreiddio yna chdi mewn ffordd sydd yn meddwl, mae'r bobl ma'n trio nhwyllo fi math o beth. Dwi'n iawn ta dwi'n mynd o fod rhy bell. Siwr o fod, ti'n iawn falle. O'n i heb feddwl am fel yna, tan just nawr, felly. Fi wedi bod yn ymwrthod gyda'r syniad o Brydeindod yma yn ein sgyrsiau blaenorol ni amdano'r peth. Ond ie, na, falle bod ti wedi dal fi. Ond ti'n sôn am dy hyn fel cardi hanner sgim mewn rhan arall. Dwi'n meddwl bod hwnna'n wych, cardi hanner sgim. Ella mae'r cardi yn chdi sydd yn gweld y sgemeth yn dod. Ie, ni di ffindi ateb sy'n cadw fy nghygredau fi. Ond mae gen ti ffyrdd eraill hefyd o sbio ar hynny. Mae gen ti un ysgrif, wel, mae fatha two for the price of one mewn ffordd, sepan bogos. So mae gen ti'r bogos, mae gair eich teulu chi am fatha sbectol neu sbectol hael, felly ti'n gweld y byd drwy rhyw sbectol benodol. Ond hefyd y cysyniad yma o sgrepan, lle wyt ti'n rhyw fath o gario'r sgrepan yma o brofiadau, o ragdybiaethau falle o ddaliadau hefo chdi, ac mae'r profiad o deithio yn dadbacio'r sgrepan yna mewn ffordd. Ydw i'n iawn? Ie, wel, hynny yw, dyna oedd y bwriad yn bendant. Mae'r ysgrif yna wedi nath gael ei hysgogi gan ar ôl darllen darn Peggy McIntosh Unpacking the Invisible Backpack. Mae'r misoedd diwetha yma, dwi'n meddwl, wedi bod yn addysg i bawb o ran Black Lives. Dwi'n meddwl bod chdi'n cyffwrdd ar y beth ofnadwy o ddifyr fan'na, achos mewn ffordd wrth ddadbacio reina, wyt ti eto yn rhyw fath o ddod wyneb efo reality yma mewn ffordd, lle wyt ti'n dod o ddiwylliant gymharol freintiedig i gymharu fo rhai wyt ti'n dod i gyfwrdd â nhw ar dy daith. Ac eto ti'n gallu gweld pethau sydd yn cymharu fo adra. Dwi'n meddwl am ysgrif tua diwedd y gyfrol Otres, lle ti jyst yn gweld yr llanw ara yma o gyfalafiaeth yn dod i mewn ac yn dadleoli'r cymunedau sydd yna eisoes. A ti'n methu help wedyn gweld, bod chdi'n ymwybodol o'r holl wahaniaethau yma, gymaint mwy breintiedig wyt ti, ti'n methu help wedyn gweld yr un math o broses yn digwydd yn fan'na ac sydd adra yng Nghymru. So, o ystyried hynna ac o ystyried hefyd yr holl bethau sydd wedi bod yn digwydd o ran, fel ti'n sôn, Black Lives Matter, o ran y feirws, o ran Brexit, yr holl symudiadau seismig sydd wedi digwydd i ni dros y misoedd a'r blynyddoedd dwytha. Mae hon yn ystrydeb arall am sgwennu taith, ond
wyt ti'n meddwl bod yna rhywun o wirionedd yn ddim yn hyn, lle wrth sgwennu am lefydd ym mhen arall y byd, wyt ti hefyd yn sgwennu am bethau sy'n berthnasol iawn i ni nôl yng Nghymru? O, bendant. Dwi'n meddwl hynny. Mae'n bendant yn wir, achos bod am hynny, ti'n chwilio am y cysylltiadau yna, i ti. Ti'n chwilio am rhywbeth, beth sydd gennau'n gyffredin, beth sydd gennau'n wahanol i brofiadau'r bobl yma. Dwi'n mynd dod ar ei draws. Wel, maen nhw'n deud ydy, efo rhywbeth seismig fel pandemig, yr unig, dydy ddim yn newid pethau'n llwyr, be mae'n neud ydy cyflymu pethau oedd rhywsyd ar ddigwydd neu yn y gwynt, fel ti'n deud, beth bynnag, felly da. Ie, fi'n meddwl mai dyna beth oedd o. Hynny yw, mae Black Lives Matter yn fudiad sydd wedi bod o gwmpas ers dros ddegawd. Mae wedi bod o gwmpas ers hir, ond mae wedi taro dychymyg pobl ers mis Mai, na ddo. Ond, ie, hynny yw, o'n i yn teimlo fel bod angen archwilio hynna, a edrych o'r newydd ar beth ydyn ni fel Cymru yn y byd. Beth yw'n perthynas ni gyda'r pobl sydd wedi gweld trefedigaethu drwy'r byd. A wedyn, o ti'n sôn, am hynny gyda otres, mae hwnna'n draeth ar arfordir Cambodia, sydd wedi gweld lot o ddatblygiad yn ddiweddar. A o'n i'n betrysgar i wneud cymhariaeth uniongyrchol gyda Chymru, achos dyw e ddim cweit yr un peth, ond beth sydd yn debyg yw grym cyfalaf, mae yna bobl sydd yn symud i rywle gyda lot o arian, neu mwy o arian ar bobl leol, a'r effaith mae hynna'n cael ar y gymuned, y bobl ifanc sydd yn byw o fewn y gymuned yna, y diwylliant o fewn y gymuned, a'r tensiynau yna sy'n bodoli rhwng yr bobl leol a'r newydd ddyfodiau o bosib. Dwi'n meddwl bod y chwith ddim wedi o reidrwydd gallu deall beth yw problem o bosib pobl gorllewin Cymru pan mae'n dod at bobl yn symud mewn. Ond efallai nawr mae yna bobl yn dechrau sylweddoli gan bod nhw'n gweld bod wedi glymu gydag arian a grym economaidd a bobl sydd yn mynd tai yn Henllyn ac yn Ngheredigion. Be sydd yn harro fi ydy bod gen ti ardaloedd fel Peak District a Cernyw ac ati yn y cyfnod yma sydd wedi bod yn gweld pethau'n ein cwyno am sefyllfaoedd mewn ffordd debyg iawn i y rhai yn Ngorllewin Cymru a Gogledd Orllewin Cymru. Pan mae gen ti bobl yn trio heidio yna i hunan ynysu, a da chi'n dweud, sbiwch beth da chi'n neud i'r llefydd yma, mae o'n rhyw fath o microcosm o y broblem sydd wedi bod yn digwydd dros ddegawdau. Ond felly, mae'r ffaith bod yn digwydd yn fanna hefyd yn dangos nad ydy'n broblem unigryw i Gymru. Ac eto, fel wyt ti'n sôn yn Money Talks, mae yna berthynas ychwanegol wedyn. Money Talks, dyna di'r grym, dyna di'r peth sy'n siarad yn fwy grymus na dim ydy arian. Ond wedyn, ynghlwm a hwnna mor aml, mae gen ti dy diwylliant Engl Americanaidd a'r iaith Saesneg hefyd. A felly mae'r dimensiwn ychwanegol yna wedyn yn i ni yng Nghymru, mae'r iaith hefyd. Felly eto, yn fanna yn yr ysgrif Money Talks, bod chi'n sôn am diwylliannau cwbl wahanol, mae yna rhywbeth wastad yn canu cloch i'r darllenwr o Gymro neu Gymraes, Cymraeg, pybyr yn does?
Wel, ie, wel, ti di llwyddo i roi am y gwellgeiriau na beth am i'n stryglo gyda. Ie, na. Ond ti di roi o yn y gyfrol do, felly ti'n Wel, angen ddweud dyna'r eto. peth yn te, falle bod well i fi aros gyda sgwennu yn hytrach na siarad, ond ie, mae Money Talks yn, dwi wedi dod i sylweddoli yn fwy ac yn fwy, mae iaith cyfalafiaeth y gorllewin yw'r iaith Saesneg. A os ni'n gallu fframio ein pryderon ni ynglyn â'r iaith, gyda hynna fel rhywbeth i ymateb i fi, dwi'n meddwl bod pobl yn mynd i, o bosib, deall y peth yn well. Dwi'n yn siŵr. Dwi'n dweud bod fi'n hippie mawr yn y gyfrol. Dwi'n hippie mawr. Dwi'n berson ar y chwith, felly dwi'n trial siarad gyda bobl ar y chwith hefyd. Falle bydd ddim yn gwneud sens i bobl ar y fe, ond i fi, mae'r ymlethiad yna rhwng yr iaith Saesneg a grym cyfalaf i weld yn y profiad o deithio, ond hefyd i weld ym Mhenllyn, yng Ngheredigion, yn Sir Benfro. Ac yn nes y tadra i chdi hefyd. Wel ie, am o'n i gyda Felindre, nath yr ysgol gau mis Awst llynedd. Dwi ddim eisiau mynd mewn i laf ar y blaid lafur nawr, ond dwi'n gwybod, mae yna... Byddwn ni'n am ryw hanner awr bach arall. Ie, mae hynna'n dod mewn i'r peth na gwe am o'n i, ond ie, dyna ni. Dwi'n teimlo dylen ni ddeud fan hyn rhag y bobl ddechrau fynd i boeni, fel dwi wedi gyna, mae'r pethau dyn ni'n trafod rwan, maen nhw yna fel rhyw islais anghysurus drwy'r gyfrol, ond mae gymaint mwy yna hefyd o ran y profiadau a'r disgrifiadau. A hefyd, beth sy'n yn haro fi ydy hiwmor y gyfrol. Hiwmor sy'n gwbl gydnaws efo'r math o beth ni wedi bod yn sôn yn barod. Mae o'n hiwmor hyn yn ymwybodol iawn, mae'n hiwmor hyn yn ddychanol, sych iawn, a hiwmor gones mewn ffordd. Hynny ydy, mae'r adroddwr yn aml iawn yn gwneud ei hun yn gocyn hitio. Y fwy hun ydy ffynhonnell yr hiwmor a'r chwerthin mewn lot o'r sefyllfaoedd yma, achos maen nhw'n droion trwstan mewn ffordd, droion trwstan mae unrhyw un sydd wedi mynd i deithio bod y sir nesaf draw neu'r wlad nesaf draw neu ben arall y byd yn mynd i allu uniaethu iddo fo. Dwi'n meddwl am, yr syniad yma, ti'n chwarae rhyw rôl y twrist efo'r bobl yma, ac yn aml, mae'n haro fi, ti'n trio dysgu cwpl o eiriau neu ymadroddion, a ti'n dysgu pobl i gyrrwr y cwch neu rhywun felly, dwi'n cofio gyrrwr minibus neu gyrrwr cwch i regi yn Gymraeg, ti'n dysgu coc oen neu rhywun felly. So, mae'r pethau, mae'r profiadau sydd yn arwain at yr myfyrdodau dwys hefyd yn esgor ar lot o hiwmor. A hefyd, be dwi'n ffeindio'n ddifyr iawn ydy, da ni'n gweld llawer ar efa yma sy'n gydymaeth i chdi drwy'r teithio, sydd yn ddigon teg. Ac eto, bob hyn a hyn, mae hi'n dod allan efo ambell i glincar o linell. Mae hitha hefyd yno yn edrych ar y cyfan, yn arsylwi ar y cyfan, ac yn deud pethau go ddigri am y cyfan. So, pa mor bwysig oedd hwnna i chdi, a pa mor naturiol oedd o mewn ffordd i ddod o'r hiwmor na fewn. Oedd o'n rhywbeth bwriadol gen ti, ta oedd o jyst yn digwydd dod fel rhan o lif y sgwennu felly? Ie, dwi'n meddwl oedd rhannau'r peth o'r hiwmor yna yn deillio o'r dyddiadur yna ni'n defnyddio. A gyda bach o bellter, mae fe'n dod yn fwy doniol o bosib, ac ar y pryd, ti ddim yn meddwl y peth yn ddoniol, ond mae'n dod ar draws felly gyda'r amser, diolch byth. Ond na, oedd yr hiwmor, o'n i eisiau, hynny yw, ni wedi sôn yn barod ynglyn â'r holl pethau dyrys yma yn ymhoeni tra bod fi'n teithio.
Ond o'n i eisiau ffeindio'r pethau doniol hefyd, y pethau digri. Gyda chynnwys Efa, o'n i ddim eisiau brydychu hi drwy rhoi gormod ohoni yn y llyfr. Ond oedd hi'n ymwneddgar iawn gyda fi a fy nicder cyffredinol gyda'r holl profiad. Ond hi oedd mewn ffordd yn tynnu nôl i'r ddaear tra bo fi mas yna. Ond dwi'n yn siŵr mae'r hiwmor yn ffordd o gyfathrebu pethau falle na rwyt ti'n gallu cyfathrebu mewn ffordd ddyrus o hyd. Mae'n ffordd arall o wneud synwyr o'r profiad, mae'n ffordd yna. Ond mae'n ddifyr clywed ti sôn am Efa, mae hwnna'n gwbl ddealladwy, dydy mewn ffordd ti'n misio, mae o'n rhyw ddilema i unrhyw un sy'n ysgrifennu am ei fywyd ei hun, am hynny ydy faint o'r bobl sy'n agosa at y fon ei hi, mae rhywun yn ei dynnu fewn i'n ysgrifennu. Ond oedd hwnna'n neud fi feddwl wedyn hefyd am elfen arall ddifyr iawn o'r sgwennu fi oedd, a mae hwn yn amlwg yn rhan o dy sgrepan di o brofiadau mewn ffordd, y pethau wyt ti'n cario efo chdi ar y daith, ydy dy brofiadau teuluol di, o dy blentyndod di, dy rieni, dy frawd o dy chwaer, mae'n ambell i gyfeiriad atyn nhw. So, pam faint o... Mae hwn yn rhywbeth gyda i ddiddordeb yn efo fy hun, pan wyt ti'n mynd i ffwrdd i deithio dy hun yn oedolyn, wyt ti'n mynd drwy'r un fath o ddefoda wrth deithio ac oeddach chdi allan pan o'ch chdi'n blentyn efo dy rieni ac eto maen nhw'n brofiadau cwbl wahanol hefyd. Faint o hwnna fys ti'n ystyried neu meddwl amdano fo wrth sgwennu? Yes, o'n i'n cytuno dy ti. Mae dy brofiadau di... Dim ond gyda fy nheulu a gyda Efa, dwi wedi bod i deithio i unrhyw le heblaw i'r Steddfod neu beth bynnag. Felly, wrth gwrs, o'r profiadau yna gyda nhw, dwi'n mynd i fod yn tynnu fy hanfyddiadau ynglyn â bod rhywle newydd. Fi wedi gofyn i bawb sydd yn ymddangos yn y llyfr i ddarllen a neud yn siŵr bod nhw'n hapus gyda popeth, felly maen nhw'n ymddangos fel eu bod nhw. Felly, hynny yw. Go ahead, felly. Yn union. Dwi'n meddwl, ceid o bod ti'n neud hwnna, mae'n iawn, ac yw e. Dwi'n gwybod bod awduron yn gyffredinol yn dwy'n pethau gan bobl maen nhw'n dod ar eu traws o hyd, felly, mae eisiau gwneud e mewn ffordd onest am hynny, nag oes? Wel, da ni wedi mynd reit bell dros yr amser yn barod. Mae yna gymaint mwy byswn ni'n hoffi drafod efo chdi am y gyfrol rhyfeddol yma, ond ella mewn ffordd mae'r peth gorau ni'n neud ydy gadael i bobl fynd a'i darllen i dros eu hunan. Ond cyn bod ni'n cloi, dwi'n ni jyst yn licio agor allan i holi chdi chydig jyst am y broses ei hun. O ran genesis y gyfrol, ti wedi sôn wrthyn ni am yr bwrlwm cyntaf o greu ac o sgwennu wrth fynd. Ond wedyn, mi ges ti'r profiad o fynd ar gynllun Llenyddiaeth Cymru, yndo, lle ges ti gyfle i fynd i weithdu yn Tŷ Newydd a chael dipyn o arweiniad gen Sian Norddi. Faint o help o'ch ti'n teimlodd hynna ar y pwynt yna yn y broses le? O'ch ti'n cael, hynny di, mae hwn yn gyfrol eitha unigryw mewn ffordd. Mae'n glasur o'i bath ac o'i genre yr sgwennu taith, ac eto mae yna rhyw twist millennial ôl-fodernaidd bron ar sgwennu taith yn hon. Felly, bod i ar un wedd yn un draddodiadol iawn os lici di, mae hefyd yn un fentrus ac arbrofol iawn ar wedd arall, sy'n ni'n meddwl. So faint o hwb oedd hynna i chdi cael rhywun mor profiadol a Sian Norddi yn gweithio efo chdi ar y pwynt yna? Sian yn gret, achos oedd hi'n galw fi sbroliant, oedd hi'n galw fi fynd
wneud pethau arbrofi. A dyna beth i ti angen mewn ffordd pan i ti'n dechrau rhywbeth fel yna. Hefyd, oedd y brofiad o fod yn tŷ newydd yn rhif awduron eraill yn brofiad newydd i fi, achos dwi ddim, does gen i ddim, wel, yn ddiweddar iawn ydw i wedi dechrau dod yn ffrindiau gyda pobl sy'n sgwennu. Cyn hynny... Peryglus iawn i wneud. Wel, ie, falle. Cyn hynny, o'n i ddim wirioneddol yn hang o mas dy awduron. Felly, mae dod ar draws grŵp o bobl sydd gyda'r un diddordebau ati yn byth rhyfedd iawn. Ond wedyn pan i ti'n cyrraedd 26, beth o'n i, 26. Ond na, oedd Sian yn gret a nath i rili rhoi lot o hyder i fi yn beth o'n i wedi sgwennu. Ac anogaeth hefyd, sef un o'r pethau ti angen pan i ti ddim yn siŵr o rhyw syniad. Nath i wir rhoi anogaeth i fi. Ond be dwi'n meddwl sydd yn syfdanol hefyd ydy ar yr un pryd a bod chdi'n cyfadda ella bod chdi'n teimlo angen yr hyder a'r hwb yna ar y pwynt hwnnw. Dwi'n edmygu pobl fel chdi, Morgan Owen, Caryl Bryn, a holl griw y stamp hefyd yn arw, oherwydd bod chi oll wedi mynd ati i greu rhyw fath o lot fawr o fwrlwm a rhyw fath o cottage industry eich hunan mewn hunan gyhoeddi, achos ti wedi cyhoeddi 2 pamffled. Dwi di rhyw hen begor fel fi di fynd a'ch efelychu chi yn ddiweddar iawn drwy gyhoeddi pamffled fy hun a di cael yn brofiad eitha difyr, ond dwi'n meddwl bys ni beth wedi meddwl gwneud hynna heblaw bod na rai fel chi wedi dechrau gwneud yn ddiweddar. Felly ti wedi cyhoeddi 2 pamffled o gerddi'n barod, a ti wedi penderfynu efo'r gyfrol yma hefyd, dwi'n siŵr bys chdi wedi gallu mynd at unrhyw wasg yng Nghymru a bys o hon wedi ffeindio ei ffordd i'r sylffoedd llyfrau eitha rhwydd, dyna di fy nhybiaeth i beth bynnag, ond mae'n amlwg i mi bod hwn yn beth pwysig i chdi, ti wedi sefydlu gwasg dy hyn, gwasg pelydyr, dwi'n gywir, a ti'n mynd i fod yn cyhoeddi y gyfrol yma drwy'r wasg yna, felly jyst cyn i ni gloi, be oedd yr meddylfryd tu ôl i hynna, be oedd yr awydd yma i sefydlu gwasg ac i hunan gyhoeddi dy stwff? Ie, mae'n anodd dweud mewn ffordd. Dwi wedi bod yn ystyried hyn, mae pobl yn gofyn i fi hyn. A sa'n gwybod, mae'n teimlo fel y cam naturiol nesaf ar ôl cyhoeddi'r pamffledi. Os o'n i'n mynd i sgwennu llyfr, fy mod i'n gwneud hynna hefyd, fy mod i'n cyhoeddi fy hun, achos dwi ddim yn cyfarwydd gyda y broses o fynd trwy wasg. A ni'n fwy cyfarwydd y bosib gyda hynna gyhoeddi. Wrth gwrs, mae gen i rhyw fath o fraint yn hyn o beth, oherwydd bod mam a dad yn bobl llenyddol iawn. A mam yn golygu fy mod i'n gallu dibynnu arnyn nhw i helpu fi yn y broses yna o olygu ar ddiwedd y drafft cyntaf, yr ail drafft ac yn y blaen. Felly dwi'n siŵr os mae'n rhywbeth sydd yn agored i bawb, heblaw bod nhw yn ffrindiau da neu gyda aelodau teulu ac yn y blaen, sydd yn fodlon wneud y gwaith yna iddyn nhw am ddim. Ond, wedi dweud hynna, un o'r pethau am hunan gyhoeddi yw ti ddim gorfod gofyn caniatâd. Ti'n cael wneud, ti'n cael penderfynu beth ti'n mynd i ddweud, sut ti'n mynd i ddweud hyd o bod ti'n hapus i wneud y gwaith ychwanegol yna sydd yn dod gyda sortio mas y printio a dylunio ac yn y blaen, mae'n agored i ti'n wneud. Felly, pam lai, efe? Wel, os pam lai felly, yna ewch draw ar bob cyfri i wefan Gwasg Pelydyr. Be di'r cyfeiriad? gwasgpelydyr.com?
gmail.com. Ie. Ar hyn o bryd, ydw i'n iawn yn dweud bod na gynnig arbennig os ydych chi eisiau rhagarchebu y gyfrol yma, mi gewch chi lyfr llais ynghyd â'r gyfrol, felly peidiwch draw. Parablu A pryd allwn ni ddisgwyl y gyfrol yma o'r wasg? Fydd hi'n mas Awst i Geinfed. Gwych. Wel, yr unig beth allai wneud felly ydy annog pob un wan Jaco o'na chi, please ewch draw a gnewch yn siŵr bod chi'n mynnu copi o'r gyfrol yma. Mae yn gyfrol wirioneddol arbennig, just mwyn codi embaras yna chdi fel ar y diwedd Dyfan, ond mae wirioneddol yn werth i darllen a newch chi ddim dyfaru gwneud. Felly, diolch yn fawr i chi am diwni mewn, diolch i chdi Dyfan am roi amser i sgwrsio efo fi, ac unwaith eto, Amser Mynd, mae'n amser mynd i brynu'r gyfrol hyfryd yma. Diolch i chi. Diolch Llŷr.